Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radyo. 8 minutos nakaligat sa tag na alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Good afternoon, mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Yari kita sa Pizza 29 sa Bulansang Marso. Sining nga tuwiga 2022 inyo ka aksyon. Aksyon na Marlon Hervoya, Action Reports Afternoon Edition. May isa ka istorya nga nagmarka sa maragta sa Pilipinas sa Bukid Gadlaw. Ang tubtub subong wala pa naman dalayon gid nga nalimtan na. Ilabinasang mga medyo gurang na. Asa nga March 29, 1870 sa Legon sukat subo ika 152 kay katuig. Sang si Manuel Zamora muni sa nabantugan nga mo ang nakatukib sang tiki-tiki bla o bate kamo sang tiki-tiki. Isa ini ka formula kontra sa biri-biri. Birthday mo nga. Nabunag sa Maya Santa Cruz, Manila. Pagi sa Sirigidikanan nga Sanday Marciano Zamora kag Martina Molo Agustin. Alas 5 Jazz Action Radio Philippines Standard Time pero dali gid lang. May report kita nga nabaton ano ini may nagkalalumos 3 bilogid. Sa patrol with action na John Diaz Jan please come in. Aksyon naman may hapon kag sa totoo niya maka-aksyon ang patrol live kita diri sa area sang Purok Paho sakop sa barangay na pulis sa Surad Mansang Bago may hangot sining isa ka report nga kung sariin 3 ka mga babae magtiya aksyon mar ang nalumos kaina sang aga actually diri sa may isa ka suba malapit sa area mismo aksyon naman check ko lang kay doon ako signal wala signal ito subong ang atin na aksyon ma. Inay na, ilang bigay ka eko. Wait lang gid. Sa eko kami di aksyon, wait lang gid. Anyway, ang patrol. 3 ka mga persona ni ha nga gain na report nga nagkalalumos sa dara sa mga inapulis sa Bago City. No, aksyon na dyan. Back to you. Yes, no. Actually, subong ang atin na kami di sa may ilang nga balay dampi. Check ko diri. Actually, ang pangalan, sining isa sa mga boss mo, si Risa Activa, 33 years old. Ang isa action ma 11 years old nga babae. Kaya isa naman 16 years old nga babae man action ma. Bali, ang duha diri kami minor de edad. Actually, hindi sa diri sa barangay na pulis. Mga taga-syudad ini sila sang Iloilo. Nga kaina, gidamang nag-uwang kahapon naman nagabot diri sa may syudad sa Bago. Kay Malagaw, di sila nga tiga. Kay si Activa, action man nakapamana ni sa no diri sa may na pulis hindi nagbisita diri sa iya ang iya nga mga hilata nung kahapon kay na doon nagaday sila guro sang aga mga pasado las 7 makatusuba kay likod sa balay di gani nga suba na didampi so diri sila nagbisita tapos nagligo sila mga initial report namon anom kabilog action man ang upod of the night kay na sang aga 3 ang nalumos ang 3 nakaluwas no. Ang aksyon dyan ng barangay na pulis na sa Surad sang Bago, amo na sa ang dalan nga ang direksyon niya is pabukid, no? Kaya doon nakalabay, kapitas ng laligad mo. Pabukid na sa? Yes, kung maarakas ng Surad sang Bago action man, may Bangga High School bala. Correct. Antes sa may Taytay sang Bago, ma-left turn ka kung going south sa direksyon. In the direction rin, no? Mayari dito talipapa ng panawag sang barangay. And then, ari lang di along the proper ang balay. Pero may sulod ka lang galing, sulod doon pang area. Dari na puloyan nila. And then sa likod siyang balay, pila lamang ka metros ang kalayuan, may ari direction, mga suba. So din siya lamang report, dito gini sa pinakapuno, no, ang kung sa rin nagluntad, ining incidente, kayo na ginama sa aga. Ining lugar, ang suba mismo, ang information natin, previous year, pwede ko magsala, doon na cover, coding area, kaya may mga petasyon na din sa may pumuyo sa palibot. Kaya ang ginakuha diyan, doon may quarry site na dissection ma. Ang suba no diri sa
area sa barangay Napoles. Sa Kobe, ang pamilya. Nag-ulan ng sundyan ginadahaw? Ano, Wala basta, man nagulan. Dalom lang gid kido So nag-upos guro. laban dalo do. Hindi man. Oh? Dalom lang gid ang Dalom lang tubig suba. guro. Doon Oh. na lang alang guro bala ang mga yung mata nila sinidre. Ma'am, good afternoon. Hello. Ma'am? Bisan gamay lang tali. Mamangkot na kami, ma'am. Balik taga Iloilo na silang duwa. Do ka bata. Taga rito. Okay. Dito bong ma'am, ari ang ilang anong sitwasyon sa duwa ma'am kabata ma'am? Hindi lang nyo man lang sa ospital ma'am. Okay. So baga dito na sa ospital, ano? Verified pa sila. Oo, tapos? Pag yung CPR pa man din, ang nagdudod sa akin ng asawa. Oo. Ang mga ganito, wala na gid na revive ma'am. Yeah, kayo daw ang emotional ma'am. Sige ma'am, think of it. May mga outfit sila kayo na ma'am, mga bata ma'am. Para. Okay. Pero pwede sila may istorya lang, ang mga bata. Sa inyo ma'am? Discret lang ganun. Oo. About na ito na po. Natabo. Ara sila ma'am, pwede lang yun. Ang bisan isa lang sa ilat, ano? Sinata na. Hari ba yung bata? Langga, mamangkot na ko si Murangga. Sige. Ila ka mo kabilot, na ginaot na langga. Doon ano na lang alang, kasi doon ang subak. Subak. Ako pa man to. Medyo gwa bidyan. Gadula-dula ang signal sa imo sa interview eh. Ason dyan? Balikan dargo guys, aksyon na dyan na Diaz ang report tatlo ka mga persona lunsay kababaihan ini nagpaligo sa suba sa mga barangay na pulis sa syudad Sambago. Subong sa aksyon na dyan na Diaz ara sa lugar mismo sang sining mga nagkalabiktima no ginaistoryan ya ang posible upod din no sang mga nagpalaligo kabante ang report is anom sila ang nagpaligo sa suba kaya aksyon dyan Diaz basi kon makapangita-ngita kada aksyon na dyan sang area nga medyo ning mataas-taas no parang at least makakuha kita sang mayong signal sang communication. Wala man kuno sang pagkatupa sang ulan dito sa may Bago City okay man ang tiyempo. Wala man sang ginatawag nga daludo inang pagdaludo blasang tubig dito sa nabukid nga portion dulhog diri sa Idalom kundi natabuan lagi siguro nga ang paliguan sa tong anom ka mga persona na dalman man ang suba kung kaisa may ara porosyon sang suba mo no nga abi mo nabaw pero gali may nagapurun-puron sa dalom amo na nga ginasuyop ya kabla daw nagatiyog-tiyog sa dalom milit tong tubi to di kon malabutan mo ina nga porosyon sang suba kibot lang iban nga nagsarurot ka na padalom hindi ka uway ka nakabutwa amo na permi ang kadelikado kag ka-reach sang pila ka porosyon sang suba no minor pa to ang mga kalabiktima ho 11 years old ang isa ang isa 16 no balikan ta sa aksyon na aksyon dyan Aksyon na mga salat na live kita tayo sa area. Medyo wala bisang signal dito sa may balay. No, sila itong uli na ito niya ito. Matong isa o na ang tiya. Kaling kadua ang upod no, sa anom dari sa ilang na paligo ka ina. Kaling ka medyo wala sang signal kay na aksyon naman. No? So ganito kayo na ang nakano si Manong. Okay. Kaya ready kayo na ang nakaluwas dahil kay na aksyon ma sa ila. Manong nga pon. Aksyon radyo. No? Ano ka alam Manong? Jonathan ano? Akma? Kailan na edad mo no? 46. Paano mo nung kayo na nabalaan dito sa lugar?
Di kay kasamin ta maligo, dragin man ta magpaligo mo, pero galing sila na pagpaligo na nila, way kami kabalo nga ato na sa paligo, tapos nabaw pa pagligo nila. Galing kay way sila kabalo nga may kinututan sang bakho bala, nga gibaan sang balas kag bato. Di dito sila nakadagdag. Di pagsalom ko, insigida, dito sila na ako nakita, pero may apat nga nakauna salom sa akon, nga way sila, hindi sila makadabot sa dalawang salom. Okay. Kaya kung makabagpo sila rani, guro nakahingagaw pa to sila. Lawig ko blalin itong lagan sa bata, dari pa nangayo bulig, balik sa suba, kadto di. Buti rin ano, ang subali angot yung sa likod niya sa center. Oo, doon amo na yung suba, kumabot kay to. Ah, suba bago. Oo, suba bago. Yung dapot na yung tao, ano mo, tao. So that time, tao ba? Huwag pa na, hindi pa gapatao pa, pero nabaw pa kayo. Buti rin ano, ang suba na to nga sa duwa, ang piyak dinabaw, ang piyak dinadalo. Korean, napaw din siya. Sa yung Korean, mga gakwa sila balas bato, amo na nga dalom, na may mga porosyon nga dalom. Buti rin, ang diktorik na lugar nga din sila naliko, diktorik ta. Oo, dito sila nga ligo, dito sila nga dagdag. Pero sang kapaligo sa bro, di pa sa segan, galing mo siya kabalo nga sa unan to, sila, kinutkuta na. Ah, kumbaga ito nagpobos-ubos Oo sila. na. Kung sa rin, yung sa ay higad, hindi nabaw lang na kayo mo. Pero kung wala na ginakaputang sa bako, alin sa una, ginatabok-tabok na nabaw na kayo. Ang tatlo na pagtamo, tigin mo. Pag ang amon pagbutwa, siningagaw, rival sobaw, ano pang isa po ginado, nakanganga patungan na, kaya kay kaduong, bata ang una nga nakwa, ang buwa, ay nagigit pag-ribad mo na niya. Pero why ba, no, hindi pa man sila gitong gita, normal pang itsura, di yawan revive, yawan ulat mo isang rescue, ay man, sobra isa ka oras bila, wala magabot ng rescue. Ah, rescue, mga modern hour na kabo. Why gani kabot ng sugata, pato sa may, may relok na dito pa na sugata ang rescue. Pagtabo, kabot. Ang nagalit. Tapos, ang tatlo to kay Nainong, ang mga na gamit, lagi na Why sila? Dala nga suba nga ini, ongoing nga ding, that time kay namin kakwari, may Kakwari sa ang yawan sa pangayo ta, ang wagi sumay nagtabang. may gapit da, may bako. Bali mo ni. Amo. Oh. Hindi something siya isang tuba, ari din nga bako ga kargaman sa truck, tapos sa isa na ari dio. May mga tao galing kay diri sila na singget. Ambot kung nakita sila o kung wala nga wagi sila din biligan. May mga truck galing, ongoing nga mga bako operator that time. Ari na di sila sa piyak. Wala pa ang suba. Pwede ta tumalanta kung suba ko Ano pa doon estimate ng suba na? muniguro, ang muniguro mo manang ang truck na amo na kalapad ang suba kung hunas gid siya. Ah, mga most likely, mga 50 meters. Mga 50 meters ang kalapadon sa suba. 50 metros sa dyan. Oo, ang kalapadon. Lapad na eh. Gamon sa. Lapad na to date, kung magsinggit. Oo. Kung gumagagmay nga baka. Kuno na sin, di kinman. May na kayong suba. So may ni makalakat-lakat, eh, hindi ako na. So that time, hindi ba tao, bunas naman. Hunas lang man, pero ang kung sila galing sa nagdagi sa lintuan, di sa bako dito sila, natitalon siya. Sakop na Japon kapaho ang suba, no? Bali, ano dyan? Purok Paho. Purok Paho, Barangay Napoles. Napoles. Okay. Napoles. Napoles, oo. Dyan may Napoles. kilala nila to ang mga victims. Amo to, action mo ang ginawag ko nga pangalan kay Ina. Oo, ang tatlo. Ang minor, hindi ko makilala, wala nila nakilala iban, kay taga Iloilo eh. Si Riza, Activa to, Riza, no? Activa, 33 years old, Action Mar. Patin, Piliano, kay dito ka dere, taga, bago lang sila, birthday ko na sa Bukamara ni Riza. Oy. Tapos kalik ang banay, that time wala di. Ato sinigaran, ang home price da sinigaran. Okay. Sige, magbalik ko to sila balay. No, thank you, kita. Action na, mga kaya wala ko di signal, abig kong dali na call sa iya, balay tampi. Naisorry, ito tanin natin kay Naining upod ba nila. Ang isa nila kaupod, action mga bata. Nga mo to sa pagpaligo kay Naining. Gambal nga, ito pa nga ito tabang, galing kay, wala mas nakunogin, wala man sila bla, nabatian na. Sa nga mga residente, action mga, kung sa mga trabaho to kay Ina sa lugar. Mo to nga wala sila nakapagkit gilayon. Laka managson dyan pa rin balay goroda. Medyo lagka man eh. Oo. No? Layo pa ding mga balay-balay. Basi pwede mo lang tumapay pa itong na interview mga bata bala sa area da nga may konsignal.
Mama, ayo ko liwat Oo. na mga sa bata, ma'am. Oo. Di ka mo, ano regarding reaction niyo sa hospital kay Ina? Kamusta to ya? Excuse me. Ayo alam. Holiday. Ayo na ko ta. Gamilipot ng ginta. Mm. At sige, karon ta. Oh, sige. So, ang galito. Ano kay na ta ang ambal mo to ka na ngayon ka mabulit yan man. Nangayo kami bulig. Oo. So, ay man ka, wide panturo ka bate. Kami ka obra sa tabok. So kita nyo ulit sa tabok mo lang rin kwari ito. So meaning ongoing sila ang obra. Ang mga gakwari o panagatang bako. Tungan ka mo tanan anom, ara ka mo tanan sa tubig, that time. Oo. Kapaligo, gid ka mo nga anom. So, nakangayo ka sila pulig, ang upod mo wala na sa inyo. O nakita nyo na Kami, ako to na nalumos. Sige, natiklod ko siyang pakaisa ko. Oo. Tapos si Mama Goro, nakalbaan man. Tigolpe naglumpat. Paglumpat na, hindi ko na sila nadala ng tatlo. Yung duwa to tani, pakatong ko na sila daw. Tapos si Mama Golpe naglumpat. Paglumpat na Mama, way ko na nadala. Nabuya ko sila na ngayon. Buling. Hindi mama mo gito si Mama Risa. Ilan na edad mo yan? 13. 13. Ikaw, ang 11-year-old mo pagkaisa, ang 16-year-old, tapos may duwa ko yung makapod. Oo. Sino, ano pa yun na ang upod ng duwa? Pakaisa ko man kagang manghud ko. Pila na ibig yung mangod mo niya? 5. 13 ka, 5-year-old. Saan pagkaisa mo, pila na pang edad? 11 man. 11 man. Puro ka mo ito na babae. Oo. That time, nabaw lang manaw ang ginaliguan. Oo, nabaw pa lang. Ginatanaw-tanaw ko. Gani ko din hasta ang nabaw. Pag sang naanan ko na nga dumadalom-dalom, nagbalik ko lang oy. Oo. Tapos to, nagsunod ang pakaisa ko man. Doon ako kapakaisa. Tapos sa muna to natabuan nga palak si Estet. Sino na lumos ang 11-year-old o ang 16? Pamigid ng tatlo, kaya kapit sila sa akon. Ganay ka mo. Pareho lang mo katandaan? Oo. Pareho lang mo kali. Mm. Mana? Jan? Ma- Oo. Sinong ka celebrate sang birthday subong? Nga bata Ang ni- banaya. Ang bana ni Riza. Yes. Okay. Sige. Sige. Try to do this sa may piyaka. Saan naman. Kamu sa ginopod sa hospital? Sino pa ginopod niyo? Itong sa kanana, isang bata. Oo, ano to po? Ning pag-abot na mo sa hospital, imbes na tagaan kami na ito, idway kami nilaging tagaan, din paulat lang kami nilaging palantaw, Uy. nga ang iloy gahibi na nga tabangan ng mga bata, waay nila may oxygen man na nga pagwa, ara to may oxygen sa gwa, pero kung waka pasyente, nala namon, waay nilaging takdan. Oxygen. Oo, igo nila takda na parato, nakabot ng isa ka bangkay nga gingwa din sa rescue, pero una kami, ang duwa na mo kapasyente nga dala, una kami abot. So meaning, una, duwa ka pasyente. Ang una abot, Ano na sino na sila mga ang duwa ka bata. Okay, ang duwa, dito pwede pa ma-revive? Pwede pa ma-revive ang duwa, kaya isa nakabugtaw pa din mo, na-revive pa din sa babaw. Oo. Gina, pasilid na gani ang dagan ka motor, kaya ang duwa may pulso, pag ano pa nga gawang mabuhi. Pero Pero, bago, hospital. oo, imbes nga pag-abot sa bago, magaan kami nila sa first aid nga ma-oxygen ng mga bata, waay kami nila gintantaan, gintaigda lang nila sa cart, gintulo kami pabayan. Dugay ginrapid na nila, kaya gindeclared na nila patay. Ano ka ngalan mo? Cassandra. Ha? Cassandra. Ano pido mo? Alulong. Aloloy. Ano kanila? Alulon. Alolo? Alulon. Alolon. Ano kanila ta? Wala kaingod lang eh. Pinalidad mo? 15. Upod ka ba ito kayo na? Oo. Okay, sige. I-check ka na ha. Sige, Sandra. Mga hapon. Try kami dito version mo. Suba. Mga hapon ay. Suba. Ni direksyon nila yun? Oo. Sabay pangpang. Ano yung suba na din sa likod? Okay. Mga hapon. Try kami check di sa suba. Mga hapon. Manong, dito pa pang suba ka bang? Try kami di action marpa suba. Call lang taon naman ang sitwasyon sa area. Actually, dari ano na di, no? Do ka, hindi ka man
Pero mga panimala medyo hindi kayo matato nalagka direksyon na distansya. No? Then ang suba gali amo lang gina din ang bangga suba na din sa punta. May bangga tapos mapaubos panaog. Wala lang to di action mile. FD live kaya wala di signal sa area. Okay. Then ganito kami transmit, no? Actually, ginauna naman sa kaina ang bago PNP. Dili kay investigador on duty. Wala pa sa may station. Nagdesisyon kami nga parang ginapulis na lang gid, no? Dili sa may area sa bago. So, susubong, alapit naman gali gid, no? Kung nato from highway, ang suba. Hindi gid man. Dalom gid ba ng tubig? Kag baskog kuryente isang tubig? Hindi gid man ang current action mo. Oo. Sa subong nga mga tanihon na do normal lang man ang katubig, no, ang dalagan. Giling kiti lapad eh. Kaya kung magsiling kami gina-ongoing quarry, but silingon dalong gining area. No, kaya ti ko nakotkotan la. Bako nga dan ang kapangkotkot. Wow. But silingon na ining area kung sarihin sila alangoy or naglangoy action medyo dalom-dalom gid. May mga tao ba na manda-aksyon yan? Iya man na lang ko kasi may mga bako operator, di ba? Oo. Kasi pwede na tulong mga kotahan kina kung ano ang natabo. Actually, gito mga kotahan kina ang bayaw, no, ni Riza. Nabta naton sa may talipapa, no, sang barangay. So, sa action bar, gin-remind na sila nga hindi magpaligo. Kaya delikado ang sa may suba kumo nga may ongoing na quarry. Kaya muna, siguro kibot sila kung nakainas ang aga. Kasi kaya makon mo temprano pag action mar. Nag-batsi na to sila, no? Action mabas, sila maubusan ko sa battery sa kon nga ginagamit sa nga special com. Basta matawag ako ko sa globe ko, ano? Kaya ang globe do may gamay diri ang signal. Sige, wait. Kaya manaog ka. Kasi mga diretso kay Dulugo. Naksun mare. Oo. Ngamon din kinagyan. Dobre bakya siya. Amo nang lugar nga gin nalumsan gid sa mga victims. Oo. Ari kami diri sa area. Oo. Kung sa diin diri sila. Particularly trapad sa suba. Oo. Naglapad sa quarry. Oo. Sa quarry. Naglaman sa sabok ng tunan ang pakasalan sa siya. Lapad-lapad diri yung suba nyo di. Do hindi rin yung suba. Iyang galing kay lapad na ginisado. Hindi. Ako gagawin ano ko to. Okay. Teko kung ginatindugan mo, puhuay mo na sa tubi. Adik to pa yung tubi sa nga dampi. Sinong daw? Alam yun na. Okay. Sa itong si dampi. Tubot silang kayo na, abis sa dampi, kasi unasin, no? Tapos, sila na, meaning, ang ginabuyan mo ka ba to, dalong-dalo na ito na. Saan dalo, kung mga kadalo mo na? Tatlo ka pa? Kung magtatlo ka pa, mga pila, mga 10 feet? Sobra. Sobra diba pa? 12 feet actually sa may tirang kadulomon. 12 sa may feet? pinakadalom na ginaya. Dalom eh. Dalom kasi 12 feet na, oo. Basketball player kasi kaya ng 6'9", 6'7". Oo, lapaw na gid sa kwan sa lawas ang sa ulo ng tao, mga boss ng plastada. Lapaw na gid. Oo. Sino pag sa mo kayo sa salong or sa lutaw? Ang pagsalong ko sa ila, kundi inabaw na eh. Tapos sa diri mas sosya, kung hindi ginusutan sa bako, ari gitlaw. Kali ginabaw, nagdagdag sila ko, diri sila nakakalumot sa bako. Simple lang, bot silingon, doon nadagdag sila pag sa gintutan, kabako. Wala man warning, no? Warning, diri dumping, diri ongoing, diri nga side, ang may bako. Lagi, kahit sa saka sa babaw mo, dira na sila gapwa o. At diri gapwa na sila, tapos dito sa gagi, dito sa may lapis sa may boundary ng suha baho, dito sa saka, ang ilang Bot silingon, ang dito nga side, laban-laban, kinapang kututan na ito na kabako.
sila una, galing kayo na urok, naging lakwa. Nagpagligad nila, dito sila gapwa. Anong ano nila? Bato or blast? Balas batuin ang kwanong... Gravel. Okay. Kombinasyon man. Yung gravel, magaling ginakakuha dat nila. Ang tiyak na, ano nila po siya? Barangay. Ano nga barangay dito? Okay. Lain naman ang barangay siya. Napulis pa? Alay naman. Okay, di ba boundary gali. Hindi na ko suyon to niya ako. Subala boto na sa may taytay na. Maputay-tay bago na. Sige. Thank you, good morning hapon sa inyo. Ano nga naman ito? Jonathan Action na Mardon. Anyway, so far, man ang latest update. Set na doon sa kay Police Lieutenant Colonel John Malong, ang headrest ng Bago PNP, kung may update sila, no? Regarding Senate. Kag ang barangay mismo, basta ka naman try tating na. Para maaksunan, nung irereklamo, doon may kang tanan. So, kaya ba no, kung may petition nung, no? Doon may petition, hindi na petition, doon yung tagapuno. May petition na nga danak sunari. Doon, pari operation. Dugay na, di ba? Oo, dugay na nga. Oo, ginano nyo na sa... Subong ay naman ang pari pa ito. Santa? Okay. Kaya itong dumangkid nga before Gonzaga, no? Gonzaga, tapos sila ay nagalitag yes, bong. So, nang bakape mo sa inyo? Ang pagparig, hindi kayo ang ambal na mo, hindi tayo share magulat, may matabo, kaya nga malumos lang ang kabataan, kagamot automatic nga mo, hindi ka mo, tatanggal ng parig. Kaya hindi nga sa bahalos, hindi lumag tayo, pero kaya di, kadang paligo, kung na ba? Kasi umulang diya mo siligan, hindi isla na mati siya mo, sige lang japo naman, presyon, galing ito, dolan na aksyon, kasi sigado kami kontra naman, syudad yung barangay, ito yung kami pinahod. Okay, so ang barangay wala pa man aksyon? Wala pa sungaga, man dis lang. Yung mga pulis man sungaga din. Kaya yung gato nila, ma'am ni, no? Wala pa na yun, tayo diya matabuhan, tis mag-aksyon, kami yung taga-dire, kami perdi. Kasi igo na maksyonan, wala na, may napatay na, 3 ka tao na patay. Yan, i-try ito na karoon, no? Aksyon, Mar. If malabot natin ang barangay, or check karoon kung no, bukas mong opisina, katemo, kaya ang aksyon niya, rin temo and sendro bago, no? Serious ang bago aksyon, Mar. Yan, do past 5:40 na. Maasa ko na karoon sa ito nga maka-aksyon, basi may contact sa aksyon, Mar. Pero kung sila ito sa reaksyon, may initial, disri mo on, may temporarily abdi, kaya hindi ka mga residente, temporarily, ito ng quarry, medyo nagalala ilang sitwasyon. Bas, quarry, kung sige si quarry, basi bilang piyak ka suba, tabo. Duwa galing ka suba ko. Dugabi ka ang suba aksyon, Mar. Balik sa tungkol doon may Ulo Island, lang nga gamay. Di nga ba nila, lain naman sa piyak. Diba si magtabo, bilang suba na sa ulihin mo, kung magsalom-dalom ang tubig. Man. Sige, we'll check update, no? There is a reaction, man. Yes. Pero John, incident. Yes. I-confirm ko lang, anong sitwasyon ginsang tatlo to? Patay ang tatlo, action, man. Then subong? Din silang tatlo sa... ano nga po na area? Baxter or ano? Baxter? Okay. Baxter ang isa. Ang mga bata, wala idea. Kasi most like sa Iloilo, tumadaan sila. No? Ang doon kabata, action, maya. Kaya wala natin ginlawag, no? Pwede mga minor sila. Ano lang natin, per respect sa action, maya. Kaya action, maya, kaya pag-idugang, o basta mga clarification. Signal action na dyan karon di ko may duwa pagit ng development. Yes, report yapon diri live sa area sa nga Barangay Dapolis, siya ng bago ang tagput sa mga production center. Sinagasaling ang mag-aksyon sa kanang ibahin sa Pinas. Dapat ang kasa ng balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Masubo-subo ini nga balita mga kaaksyon dira sa mga suba sa Purok Paho, Barangay Napoles sa syudad sa nga Bago Negros Occidental. Mga alas 7 kay na aga pa ni kay na ho. Mayara sang more or less mga 6 tubtob 7 ka mga persona. Ang kalabanan diri mga minor de edad nagpaligo sa silang suba nga amat-amat nga nagalapad bagod bansang ginasiling sa mga residente nga pag quarry no nga ginapetisyonan gani sa mga residente dira sa lugar kung pwede hagan-haganon or kung pwede untaton kay base kung may matabo nga trahedya ti ari natabo na ho. Ang report is 3 gid sa ila ang wala makaluwas, 3 sila ang nagkalabatay. Kumalaon tani karon mga kaaksyon ha kumalabot ni aksyon na John Diaz. Una, ang atos sa nga kapulisan sa Bago PNP ano ina sa nga latest investigation. Ikaduwa, kung bala may ara sang pag-akto na ginhimo diri ang barangay or ang sendro City Environment Management Office. Kadugay na kuno sa petition sa mga residente na ho. Yari kami natabo na mga kaaksyon ti subo na 3 ka mga kabuhi nagkaladula di ho. Standby ka mo ha ko sa pagpanabalik sa ato sa nga patrol. Right from where the action is. Action na Jana Diaz with action Nixon Tahom dara mismo sa may area sang trahedya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Alas 5:31 Action Radio Philippines Standard Time. Ang mga balita inyo nabatian dulong sa aton sa kaluwan sang Sandong Plus Cafe. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi Sa ato sa nga live stream katuan taraya. Acknowledge mga nagkapadala sa ila sa nga mensahe ho. Na malabutan tanang ha. Rochelle Fulgencio Susana nga monitor lang kami dali sa may barangay Pandanon. Don Salvador Benedicto Hilavier mayong hapon monitor lang Purok Mainoswagon Barangay Bata. Alexa Fuentes mayong hapon Aksumar. Happy Tuesday. Okay. Si Alexa Fuentes, salamat kid, listening and watching. Malumina, good afternoon. Ray Flores Paryoga, kapita samtang nagabonitor diri sa may barangay Pandanon DSB. Salamat Ray. Christine Minez Villalobos, mayang hapon. Hambal ni Ray Aksumar alagyada na pakadto sa Taytay Mining halin sa Crossing High School. Ana Sinoro, thank you. Jonalyn Ninyal Decrepito, kabonitor si Pikit Macariola. Salamat kid. No? Si Otek Milanan Gamilong ga Cabanero family kapabatiman. Girly Conyendo mayong hapon aksyon Mar watching live from Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Habal niya Jonalyn Tamyauko si Roda Motin Mamito Rafraf Angeli Abila Lorelel Candido sa Bago City. Araman si Joanna Orokay family Castro kag Orokay si Gary Napaturan sa Barangay Kudkud. Okay, man gabanitor live si Miss si RR kag Joy Joy sa Kayungon. Valia Dulid si Pikit Macariola kag Ma'am Rioan Tongkwa Macariola gabanitor man. Marilot Travilla Catino, good afternoon. Evelyn Pomoseno mayong hapon. Jenny Solgon si James Prengrases mayong hapon watching from Arizona. Athia Kim Mariman, good afternoon. All right, thank you. Good PM, tamiyaw ko lang si Rayo Antong Kuwa Macariola. Gabonitor,
Adlaw-adlaw. Salamat gid. Darama si John Serna. Thank you, John. Salamat. Okay, sige. Ayaban balikan tanong kadugaya. Standby, standby. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isaglit ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang Ang life extension na follow The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. Ang tutok na lang karon kag ang development mga kaaksyon sa pagbalik kaliwat sa ato sa nga patrol with action na John Diaz. Polo problema gawang signal dito sa area gid no mo nga hindi tanto klaro no akayna gapangitala sa aksyon na dyan sang lugar nga nang mayad ang signal bla may mga lugar gid man nga mo nang plastada balik na karon ni aksyon na dyan na Diaz sa aksyon na firing line ang dugang pagigid nga detalya sa sering trahedya ho. Tatlo ang mga nagkalamatay matapos nga nagpaligo sa suba sa may purok Paho sa barangay Napoles, Ciudad Sambago. Alas 5:54 magasunod na ang aksyon na balita evening edition with aksyon na Dale Salazar kag aksyon na Andefensor. Ako naman aksyon na Marlon Henovaya. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.